Thangjak salo bwskangni ADC chongmarino awai 11 Mohorani Teliamura kendroni BJP IPFT kwthajak bodolni batainai Gita Debbarmano chongmari awai bodolno khaphurnairok bike tei malkhung twi kotor rally songchakha. Chakma Ghatni simi songchai Champlai Mungia kami Uttor Mohorani kaui Gilatoli amchaio mwthakjakha. Bike tei malkhung rally ni yagulo BJP Jonojati Morchani soho sompadok Bikash Debbarma saka, 11 Mohorani Teliamura kendroni kwthajak bodolni batainai Gita Debbarma kwbang vote baino kwplai wngnai nasingjak tabuk jora simi hinwi. Tini 11 Moharanipur Teliamurani tini bike tei gari kaisa rally wngnai. Prothom tini Mungia kamini je Chakmaghat barrage ni hoite start khaiwi yang Champlai tai khaiwi yang Mungia kami ti khaiwi Uttor Moharani ti khaiwi ekdom Gilatoli ti khaiwi Sitakundo o thangwi last paimung painai uro chini thangwi jonosobha wngnai. Bwskango chini je Moharani Teliamura ADC ni je chongmari o chini Madam Gita ekdom 100 ni bisingo 100% pass wngnai, tei bini bikolpo kuno kwrwi, uro Komol Koloi Tomol Koloi kuno ja patta mana nangya Madam Gita thani. Yango candidate Gita Debbarma saka, bwskangni ADC chongmario BJP IPFT no kwplai wngnai 100% khatungjak. BJP IPFT kwthajak hapang kami amchaini lukurokni bagwi hamkraini saktharwi samung khlai tongmani lukurokbo sio tei lukurokbo poito chawi tongo BJP IPFT kwthajak hapang nono hwnwibo saka. Bai, tini chwng car rally. Chini starting point Chakmaghat. Chakmaghat ni wngwi chwng Champlai, Champlai ni theke chwng Mungia kami, Uttor Moharani, Gilatoli wngwi Odonia bazar o chwng nobo jonosobha wngwi painai. Hwnkhe chwng kwplai wngnai, chwng saimano, tamni bagwi hwnmale borok tabuk jotesto socheton. Kebono thokiwi kebo vote adai khlai maya. Hwnkhe chwng nukha chini opposition jara tongnairok, borok baji kok sawi borokno bibranti khlai tongo. Tei chini Biplab Debjini netrite jeswk samung kaham khlaijak tongo BJP tei IPFT. Kaje chwng o jaga jotesto asabadi chwng kwplai wngnai. Hambai.